Wah, teman-teman, gua udah selaman jeman nih ya, baru nemu lagi nih yang namanya daun dedapis nih, teman-teman. Daunnya tuh kayak begini, pas banget, muda-muda banget nih, teman-teman. Banyak banget manfaatnya nih daun dedapis ini. Salah satunya nih, gua contohin, gua bilangin dah dengan caranya dibejek, teman-teman, dibejek tuh, terusnya disaring, apa sisa gedoh-gedohnya tuh dipisahin. Nah, tuh airnya terusnya diinum, teman-teman, bisa buat panas dalam ama apa namanya, berak mejen tuh. Ayolah, teman-teman, tuh tempatnya masih adem bener di sini. Oh, kokosan tuh ada buah itu tempok tuh atas tuh. Oh iya, bekasnya punya. Ini mah kalau kata gue mah ninggal sisa-sisanya doang, ngegresekin kalau apa-apa mah gitu. Iya. Iya, banyak banget tuh. No, lagi no, ada lagi no. Oh, teman-teman, emang di sini mah ya uunannya masih pada gembel nih tuh ya, masih banyak banget, masih rongkong betul, jadi adem banget. Coba kalau kita keluar dikit ke sono dikit noh, lah udah cengkar banget, panas bener dah. Di sini kalau mau nyair mah tuh, lah, pokoknya banyak banget pohon tembok pohon sigo tuh, sampai nyestrek tuh, semuanya sampai ngampar. Tuh, buat nyayur daun kelor nih, bisa. Terus sama bikin sambal, teman-teman tuh. Temu kunci, bukannya gembok. Nyok, teman-teman, kita lanjut lagi. Oh, kita ke sebelah sono. Mana kegiatan masih enak banget. Nyok, kita tembok sono, teman-teman. Ya Allah, Allah, gue disorotin aja ya Allah. Kedah, gue menyapa teman-teman dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, teman-teman, ketemu lagi nih sama gua Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah, teman-teman, nih waktunya udah jam 3 nih. Mau tadi mau panas banget sampai penter banget ya. Gue jadinya emang sore-sorean dikit. Emang karang mas suasananya juga puasa, teman-teman. Nih, sekarang biasa kita asruk-asrukan ke kebun, kita anclang-onclong, kita nyari bahan makanan sama tumbuh-tumbuhan yang bermanfaat, teman-teman, buat obat-obatan. Barangkali kita bisa nemu di mari situ tuh. Karena tempatnya masih gembel banget, ilokana tuh kagak nemu pisan kita. Elah kebangetan kagak nemu pisan mah. Mau teman-teman, kita bari ke sono loh, ke bawah, kita nempok sawah. Roman mah ijo banget dari atas ini mah. Nyok, kita lanjut. Ujuk deh, jalannya romannya jawirannya licin men nih. Gua ngeri kejengkang doang kan nih. Pak tuang kamera, babe lu jangan nonggengnya. Mas Bang. Bebe. Air dong rapi, teman, kencok banget lagi roman. Wah, teman-teman, alhamdulillah nih, gua udah ada di tengah-tengah sawah nih. Tuh, air kenceng banget tuh, deres bener. Mau ke sono rencananya kita nyari bahan makanan, teman-teman. Kali di tengah-tengah sawah mah gitu banyak apa-apa gitu. Apa kita nemu belut apa-apa gitulah, siapa tahu aja. Kita gitu nemu di sini mari. Oh, panas banget jam 3:30 udah, 4:30. Sampai oh, mata gua pada nyengkunengan rasanya. Malah lagi puasa nih. Puasa belum dapet sehari ini belum. Baru setengah hari lewat dikit dah kalau kata gua mah dah. Ya, kalau udah maghrib baru dapet sehari tuh. Ya, lantar rencananya gua mau buka puasa nih sama hasil olahan dari kebun apa dari sawah gitu, teman-teman. Oh, udah ngadem dulu dah, ada gubuk tuh. Wah, teman-teman, mari dah. Banyak banget kangkung tuh. Iya kayaknya Bang, kangkung sawah ya Bang ya? Iya, kalau kangkung apa kerocokan gini mah agak beda, teman-teman tuh. Kangkungnya seger. Udah gitu agak montok juga tuh. Batangnya romanya alot-alot dikit sih. Udah, gua ngambil kangkungnya dah. Mundur kangkungnya Bang. Iya, menu kita buka puasa hari pertama. Ntar kita bikin nih kangkung. Gua putesin dah tuh lumayan. Daripada lumayan udaan. Gua mah bulan puasa gua teman-teman kagak betah di rumah, abug-abudagan mulu. Ayam dapat sepanggulan kok. Oh, lekas bener dapat banyaknya. Ngebelatak sini mah Bang. Iya, sama nyeksrek kalau kata gua mah. Belatak nyeksrek. Ya. Ya. Tuh, teman-teman. Kangkung batangnya hitam begini tuh, mana kelang banget romannya. Ntar gua rebus biarin. Gua rujak buat buka puasa hari pertama teman-teman. Nah, gua baru nongol lagi nih teman-teman. Ada kali barangkali bahasanya 3 minggu ya. Aduh, 3 minggu Abang Tapa. Iya. Abang Tapa kan di sumur mati kan? Iya, usek deh. Gila sumur mati. Gua tapa dulu biar sakti, ya. Sekarang mau gua kemana-mana bawa buntut teman-teman. Buntutnya panjang bang? Buntut panjang lagi sampai lantai. Ya. Sampai ngampleh ya? Sampai ngampleh. Kuat. Kalau pergi ke sono digerendengin, pergi ke sini digerendengin. Buntut tuh gerendeng mulu. Gue anget-anget ya. Oh teman-teman, udah dapet sepanggulan. Sekarang gua mau cuci dulu teman-teman. Gua bersihin. Enak banget nih. Kalau sumur di pinggir sawah begini, namanya lebak teman-teman. Ini bisa buat mandi. Airnya dingin banget teman-teman. Oh, teman-teman, buat cemplungin tambah ribet bener. Udah sekempeng sampai sekenceng maplak. Udah matang tuh, wangi bener, bujuk dah. Aku mau angkat dulu dah. Hehehe deh. Masih ngebul bener. Apa seunggulan? Oh teman-teman, udah matang. Sekarang gua mau bikin sambalnya teman-teman. Oh tadi cabenya udah gua rebus tuh, campur situ tuh. Ulekan gua cariin kemana tadi ya? Tuh, busuk deh, lupa gua. Ulekan ini nih teman-teman tuh. Jadi ada dua manfaat ya teman-teman. Nih, buat kita nyelepet juga tuh ya, sama buat ngulek tuh. Jadi ada manfaatnya, bisa buat nyelepet, bisa buat ngulek. Asal jangan karetnya lo ulek nih bareng-bareng, bisa pahit semuanya. Oh, ulek dah karang dah. Mana garam tadi ya? Taruh garam lu dah. Nah, bumbunya seadanya dah. Kita bikin rujak kangkung teman-teman, kangkung solokan sawah. Bumbu seadanya, otaknya kagak kebawa. Alhamdulillah teman-teman, udah maghrib tuh. Sekarang kita buka puasa tuh. Buat teman-teman yang pada buka tuh, udah maghrib tuh, buruan buka tuh. Yang pada siap kolak, apa es tuh semuanya kita buka. Nah, sekarang giliran gua nih. Oke teman-teman, biasa sebelum kita buka puasa nih, kita berdoa dulu. Biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik. Amin. Yuk teman-teman, sini kita buka bersama. Berdua tukang kamera ntar. Nih, rujak kangkung kerocokan sawah. Sumbrah bener teman-teman. Kangkungnya masih seger banget. Bikin mata melotot. Bawang tuh. Lalaban gua habis. Gulung semua. Rujak kangkung nih, mantap bener teman-teman. Sampai keringetan. Oh, bawangnya. Makanan alam. Begini gue udah enak banget buka puasa sama kangkung. Biar tanak tidur. Apalagi di tengah-tengah sawah di gubuk. Udah ke maghriban tuh, orang-orang udah kagak ada nih. Ingat ada gobios. Bismillah. Tuang kamera sini lu, bantuin gua. Banyak banget masih. Oh iya, masih Itu, masih gua sini dah. Lu dimarin nih lo, biar kelihatan sono dong, center. Aduh. Ini bumbunya medok banget bang ya? Enggak, kurang medok lagi nih. Tuh temen-temen, liatin dah, buatan kue kebun. Buka berdua. Tuh. Enak. Mantap bang. Sumrah. Kangkung kerocokan. Kangkung sawah teman-teman. Gurih banget bang ya. Teman-teman, sambal seadanya, tapi enak banget. Apalagi kangkung masih seger banget. Empuknya bang ya. Tapi kita jangan lama-lama, terawih kita. Iya makanya kita ngebutin, makan ngebut. Ngebut makan bang, ngebut. Kalau enggak bungkusnya buat sahur. Oh bang, beres bang, kolak bang. Tuh. Nah. Habis kuah-kuah ya. Teman-teman, enak banget bang, gurih. Oh teman-teman, panjang bener. Gue udah begal, lu habisin dah. Iya dah. Tutup dah, tutup dah. Ya, gua tutup ya. Tuh, teman-teman. Oke teman-teman, gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di share teman-teman. Nah, satu lagi tuh teman-teman, jangan lupa ya gambar loncengnya ditotol. Kalau kagak lu colek lah padaan. Tujuannya biar teman-teman tahu video-video terbaru dari Jajag Alam. Nah itu teman-teman. Oke teman-teman, karena makin gelap aja dah, gue tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu Dah. goblok bener lu Enak masih bener, makan Bang. ya, iya. Gua anu nih, maghrib.